Trabaho, boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Good morning. Kami po minapaabot na naman in pagrespeto sa lambang miyembro ka na sosyedad asin kan familia. Kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang nyato ka na kaaldawon. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos, Mama Mary ngunyan. Pasalamat kita sa mahal na inang Birhen Santa Maria, our Mother of Perpetual Help. Magpasalamat lamang, magnovena. Taod-taod na alas 5:15 man tabi nin hapon, live man yan sa DCGB. Pet sa 13 na ngunyan kan Hulyo 2022. Ano man po ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Tingog Kanbanwaan tabi, naglalaom na yaon pa kamudyan man tabi, nagdiretso ang dakol na mga paradangog. Nag-iimbitar na mag-iriba-iba man po kita sa programa sagkod alas 10:30 nin pagkaudto Legazpi. Andyan ba kayo? Albay District sagkod Daraga. So sa tuyang mga barkadang para tienda nin sira dyan sa Albay District, si Kasag maray na agad tabi sa imo Kasag. Buda sugabos na mga janitors, mga security guards, labanderos, labanderas, mga nanay at tatay na naghanda na kan pangudtuhan. So mga nag-antabay man sa saindang mga vehikulos na nagbabiyahe sa man na lugar tabi digdi sa probinsya ning Albay, imaging sa Bicol. Iriba-iba lamang kita, paramdaman tabi kamo na yaon man may puwersa man po ang paradangog kan Tingog Kanbanwaan. 096175908888 is the number sa Smart. 096175908888 as in 09260156-020 sa Globe. Kung dahil ko po masyadong nababasa, no? Minahagad kita ng dispensa because of time constraints. Bako kitang masyadong buwelo sa oras po. Pero rest assured, marisibi mi lamang ang text. Nagtanog lamang ang cellphone na may text. Ganado na po kayan ang Tingog Kanbanwaan. Minahagan na sa nagdispensa kung dahil kita nagkakabuelo nin pagbati, greetings sa sinibapa. Dakol kaya kitang mga pinag-akomodar. Sana yaong kamo dyan ay maghali maski day nababasan sa indong mga text. Tabi? Paramdam sana, okay na yan. Katuwang si kumpadring Jim Pading Jomar Pading Al. First, second, and third district nakadeploy yan tabi. Si Ans Galero, Luens Barcenasin, si Joshua Bino. Sa Manibela yaon dyan si Henry De Boy Mata. Sa control technical sa radyo, sa samuyang broadcast po sa radyo, sa traditional radio region-wide, ang samuyang chief tech himself in the house, Ramir Bunjing Tanay. Sa newsroom, yaon dyan ang samuya pong news manager Mardela para sa Sumada Lokal, asin pag-abang kan mga istorya national, international. Katuwang dyan ang samuya pong mga OJTs, si Mark Gadi, and then si Nove Jane Casais. Ayun, tabi. Buda si Sofia Zaskia Duran, mga taga UST Legazpi. Welcome sa PBN Broadcasting Network Incorporated sa DCGB AM. Yung mga parents nito, they're in good hands, tabi. Tama ang pinili nila, DCGB. Ang estabilisado. 60 pirana, sobra 60 anyos na po ning kasiserbi sa komunidad. Sa production center, yaon dyan ang samuyang anghel si Angel Mustaza. Sa IT, sa broadcast man tabi kan DCGB worldwide, netwide, online, in high definition. Full digital broadcast, yaon dyan si Tricia Litana. Buda si Dexter Baloso. Ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Ano na nga na ito? So sa tuyang pinagsasabi, mantang kamo dyan naghahanda kan pangudtuhan. Kalo kagoon ang bulsa, kunday ng kwarta, para reho kita. Kaya dagdagan ang paghingo ha, tanganing day masyadong mapasma. Dagdagan ang paghigos, tanganing day masyadong magtios.
Gura nun ang plete, 11 pesos, 13 pesos na. Smar Joseph naman oo. Sige lang, kayod lang kita tabi. Good morning, Katanduanes. Diyan sa Karamuran, sa kuyang mga kababayan kay Kising, kumusta ka na? Sir Ato Lim, diyan sa Daraga. Good morning, Sir Ato. Buda kay Dr. Lim. Diyan sa Petron, Tapgas, Gasul. Maray na agatabi, isay mo, Sir Ato. Salamat din maray sa padagos na tiwala sin pagsuporta. DCGB. Raynaga, kumpadreng June, kumusta ka na dyan sa Lapu-Lapu? Buda kay Sir Popoy Balmes sa JRB Calibration. Madam Pilar Akende sa Gold Street, buda Good Luck Novelty, Maray na aga dyan sa Sentro Can Legazpi. Madam Beth Costa, good morning sa Costa Enterprises. Dabes naman dyan, mga pangangaipo, mga tools, kung ano-ano, trapal, yaon dyan, kutson, kama, foam, mga lubid, generator, submersible pump, manline lain. Costa Enterprises is the name. Yan dyan sana sa Sentro Can Legazpi. Papa Jer na Ludovice, maray na aga tabi sa imo Papa Jer sa tuyang barkada. Hana, good morning da tabi. Pabasag da asinda. Regards kay Bunjing. Sabi ni Papa Jer, iyon sa kuyang co-pilot tabi ngunyan Papa Jer na Ludovice. Ang sa kuyang co-pilot sa technical control sa radyo, si Tata Bunjing na tanay. Regards ka da Tata Bunjing ni Papa Jer Ludovice. Yan. Mapasiring sina sa Basag Can Ligaw. Mga tropa tayan dyan sa APSEMO. Buda sa General Services Office. Sige. Kasuhapon, maray na aga palantabi, Migong King Reginaldo, listening from Sukat, Paranaque, Metro Manila. Yan, maray na aga. Migong King Reginaldo, maski na sa Manila si Migong King, talagang nakatutok po yan sa DCGB. Kumusta? So, paglakaw-lakaw ninuduman sa Dolomite Beach, dyan sa Manila Bay, Dahil tapiguhuna na makukonverter iyan sa arog kaan mo niya na estado na ang Manila Bay for so long a time. Dainin naka-transformar kan Manila Bay sa malinig. Although dahil pa pwedeng paglangoyan ang pollution, not in itself dyan sa Manila Bay, pero sisapar ka yan so pollution hali sa ibang lugar. Pero ang beach, malinig na po tabi. Migong King, maray na aga tabi sa imo dyan. Kanakalis na aldaw, siguro mga 2 days ago, pinagtimbrehan niya to si kumpadreng Jimmy, maki-follow up dyan sa Provincial Engineering Office. May informasyon kitang nakuha na bako man ang pinaglalaoman, as in itong bako man so gusto kan presenting administrasyon kan Kapitolyo sa pangenot ni Gobernador Noel Rosal. Bako man si Engineer Clemente Ibo an formalmenteng nagtutukaw bilang provincial engineer kan Albay. So pinagpa-follow up niya to kay kumpadreng Jimmy na konfirmar na ang nagtutukaw inkargado igwanin direktiba may papel si OIC Engineer Rosana. Yan. Si Engineer Rosana, tagayaon iyan dyan tabi. Taga dyan mismo sa Provincial Engineering Office. Second in command yata yan. Kaito kan ang nagpapadalagan pakaan dai pa pinagpalataw-lataw para mentras si Engineer Dante Baclao. Second in command iyan si Engineer Rosana. So, what happened? Pinaputok baga iyan tabi na ang gustong itukaw dyan, siyempre so sa indaman ng mga kaalyado, si Engineer Baclao, baga tabi, siguro sa pag-aanalisar kan presenting administrasyon,
bako ninda ini kaalyado. Ta ansisay bagang gobernador tatabunjing, imaging alkalde, this is true and this is applicable and being applied sa bilog na Pilipinas, igwa sa ning wide latitude of discretion kung sisayan sa iya man na magiging mga ayudantes. Pinagtatauyan sa inda na pribilehiyo kan sa tuyang administrative code and other suppletory laws applicable na nagtutukaw na gobernador, igwa sa ning wide latitude kung sisayan sa iyang magiging katabang mga department heads, and that cannot be questioned because only the governor can determine personalmente kung saan siya igwaning pinagapod na trust and confidence. And wide ang scope kay na pinagasabing trust and confidence. That includes kung sa paghuna kan nagtutukaw na gobernador o alkalde, kung sa paghuna niya naan sa iyang dapat na salidahan, nagsuporta sa ibong, nasa sa iyang diskresyon niyan. Pigre-respetar po yan kanlay. Yan ang pinagapod na wide latitude of discretion. Kaya bagatabi, si Engineer Dante Baclao, yan nga na, hinali nga na sa pagka PO, although ang plantilla position and ang item, yaon po dyan kay Engineer Dante Baclao. It can never be detached from Engineer Dante Baclao. Sundo na dahil siya tabi magretiro or magdimitir sa pwesto. So yan po tabi Kaya ang gusto nindang ibugtak dyan sa pwesto si Engineer Clemente Ibo. Now, sa satuyang pagkikipag-istorya sa mga nakakasabot ang problema si Engineer Clemente Ibo, I don't know tabi, pardon my ignorance, kung ang plantilla position tabi, kung ang plantilla position ni Engineer Ibo ang sa iyang item, yaon pa sa iya bilang city engineer. Baka iyan ang saro sa mga mayor na rasones kung daiman talaga ipinagdesignar sa papel. Daiman ipinagdesignar sa papel si Engineer Clemente Ibo bilang iyon ng unang enkargado kan Provincial Engineering Office. Because, kung iyan mangyari na igwaning papel na madesignar kay Engineer Clemente Ibo, this is, sabi na nga ni baga, hypothetical, kumbaga premature, dahil tapiga sabi, na iyonin nangyari, kung mangyari na idesignar yan dyan, kompleto nin papeles sa limbawa, but dahil niya pigrulingki, so item, as in, so plantilla position niya as City Engineering's office, sa City Engineering, as City Engineer, that would open the gates, mga tugang, to legal interpretations. Dai daw siya mag-usurp ng authority kung siya mag-asumir mantang ang plantilla posisyon nasa sa iya halimbawa as city engineer. Dai daw siya mag-usurp ng authority outside of the authority na sa iyang dapat sa ng kumbaga atindiran. Those are questions na siguro pigo-considerar mo yan kan administrasyon ni Gobernador Rosal, kaya an ibinugtak mo na si Engineer Rosana. Yan tabi. The problem is tatabunjing kung igwan ng pinirma na limbawa na memorandum, office memorandum halimbawa na daitaisi kung igwan ng pinagpirmahan na office memorandum si Engineer Clemente Ibo na minaimpunder na ni nagkakapirang bagay na as if iyon ang provincial engineer. Dipisil po yan tatabunjing. Bako, ang plantilla posisyon niya nasa city. Kung dahil pa man ito nahali sa saya, dapat dahil una siya magkuhan dyan sa probinsya. Tama-encroach sa kayan and ma-usurp sa kayan kung iyan ang mangyari. Sana po, dahil pa magkomplikar ang sitwasyon, tanganing maray sa naman ang dalagan. Kaya bagaan nagtutukaw mo niyan dyan na OIC, si Engineer Rosana. Tatibaad, iyan ang nahihiling na kumbaga diferensya kung nataday pa na isusuk dyan formalmente si Engineer Nong Ibo, si Sir Nong tabi pigmamasidanta sisay talaga nagfunksionar na tabunjing
Nang perming kaiba-iba bagang niya ni Alcalde Noel sa paglibot-libot, sa pag-assess, kan mga dapat na hirahayon, gabos, mga concerns, ang nahilintang perming kasabay-sabay sa mga meeting, si Engineer Nong Ibo. Ako, baga, si Engineer Nong Ibo ang kasabay-sabay pag-assess ka na mga hospital, baga, so mga district hospitals, si Engineer Nong Ibo. So, who is functioning talaga? Bako, ano ang papel ni Engineer Rosana? Magtukaw sa nadumantabi, kumbaga, tao de residensya, tao sa balay sana, OIC, hindi itasabot tabi ang arrangement pa, hindi itasabot tabi ang arrangement, sinda sana nagkakaisi ka yan. So, ang sa tuya sa naman digdi is itong so pag-ugid, kanistore, buda pagpaabot sa publiko, kung anong estado mo yan, kan nagkakaper ang departamento dyan sa Kapitolyo, tana sa tahaw pa kita kan transition magatabi, all in the name of public service. Yung nga niyan, baka mga noorin, maariglar na iyan, ang nakakaabot sa tuya, pardon, may ignorance konsala, kindly correct me tabi if I'm wrong, ang plantilla position, ang item, city engineer, si Nong Naibo. Not unless na i-relinquish niya gayo diyan, and then mag-undergo siya sa process, mag-apply sa probinsya, which kung halimbawa mag-agi sa process, madalion iyan. Nasa administrasyon, grupo ninda. Pero without which, kung dahil maplansa yan, si Engineer Rosana ang OIC. Pero who is functioning talaga? Is it Engineer Rosana o si Engineer Clemente Ibo? Tayo ba ang kaiba-iba ni Alcalde Noel o kaya ni Gobernador Noel? I should say, pardon, may lipsas linguas, ano? Nasanay kita Alcalde, no? Ngunyang Gobernador na, si Gob Noel tabi. Kumusta? Ano madaong pagmati ka ni Engineer Rosana na ang kaiba-iba? Bako man siya, ano? OIC siya, pero bako man siya so kaiba-iba sa pag-assess, gabos-gabos. Kung kaiba-iba, si Engineer Ibo. Anong tabi? Good morning dyan sa Indo. Sa PEO tabi, mabuhay ka mo dyan. O yan tabi ang sitwasyon dyan, istorya dyan sa Kapitolyo na sa tuyang naiinirib tabi, ano? And gabos na yan tabi, tataranoson, ano? Gabos yan tataranoson. And I do fairly believe na ang mga istoryas na yan, budaan mga pros and cons, in and outs kan gabos na mga kinks na pinagasabing nagluluwas, tatanoson iyan kan gobernador. Aram ta, hararom ang pagkaisiman kan gobernador, pag-abot po sa local governance, haloy na naging alkalde yan bagatabi kan Legazpi. And siyempre, easy niya an in and outs man po kan dalagan kan sarong lokal na gobyerno. So halat-halaton talang tabi, ano? O yan, dyan sa sitwasyon sa Provincial Engineering Office. All the while baga naglalaom kita na si Engineer Ibo man bungsag kod na ugid ta dyan sa Kapitolyo. Bako man baga ngaya si Engineer Ibo. What happened? Kaya pina-verify ta kay Pading Jimmy, auto mananggad. Si Engineer Rosana ang OIC. Bako man na si Engineer Clemente Nong Ibo. Pero ang kaiba-iba kan gobernador sa gabos, sa mga meeting gabos, si Engineer Ibo. Si Engineer Rosana utusan. Ano ba? Father figurehead lang ba si Engineer Rosana? Diyan sa engineering. We do not know tabi. Sige. Marain aga Migong King, sige tabi, marain aga dyan sa Indo sa Metro Manila. Papa Jer dyan sa Metro Manila. Papa Jer, good morning tabi, isay mo Papa Jer Bailon. Sige tabi, okay. Good day, Sir Pio. May na-file na ba sa Congress na ipagpaliban ang barangay at SK elections? Dai pa, in so far as I am concerned, pardon kung medyo sala ako, dai pa po ding na-file na lay na o kaya bill na minahagad na i-postpone ang SK and barangay elections. So far dai pa akong naisiyan tabi na nag-file na kaan actualmente tabi ang sisay man na kongresista o senador sa upper house, kongresista sa lower house, na minahagad na ioktaba ang
barangay na SK election. And for the meantime, mantang ang lay na yan dahil pa nasa salidahan, diretso po ang eleksyon. Kaya baga sigyan parehistro mo yan kan COMELEC ka itong sa mga SK na okay, so mga jóvenes na matama na sa edad pag abot kan Disyembre 5 na pwede nang magboto, itong so nag-transfer na pa-reactivate, mapasalida kan sa indang apelyido asin iba pa, piga akomodaraan mo yan kan COMELEC sundo sa Sabado 23 sa masangling Sabado kan Hulyo. Mondays to Saturdays 8 a.m. to 5 p.m. including holidays except Sundays. Ano tabi? So yan po, dahil pa man tabi ninlay na na-file duman sa Kongreso. Taod-taod, di pa siiripta daw dyan. Anong nangyari kan duwang dakulaon na Olympic size na swimming pool sa laog kan Bicol University? May nakainging sa sato. Nahiling nindo yan dyan tabi Tricia sa BU so swimming pool duman. Kung ano ng estado pisikal, malinig pa ba? Bako na, sus Mario, ipa-verify ta daw what happened. That's a multi-million halang gulpian budget dyan na pinag-alokar kang gobyerno. What happened kung mati na natataday na mamantinir? Sayang yan, ipa-verify ta daw dyan. Tabi, tamay nakapaabot na sa satuya. Sayang yan eh. So gastos kan gobyerno dyan, kunday na matinir, kargo na yan gayod, tabi kan universidad. Day tasabot kung anoan arrangement ta, parang pinag-entrust na yan kan provincial government yata, dyan na sa Bicol University. Paano kung napabayaan na? Kung narog masanakan mas maray na sabwagan ta yan dyan in tilapia fingerlings. Igwala kita pagburo banwiton, ipa-verify ta daw dyan ang kamugtakan na kan Bicol University, yung swimming pool dyan, kung ano ng estado pisikal. And ugi doon ta kung ano ang sistema ta kung natataarog na ka na nangyari. Medyo maati na daw. Ege, eto po muna ha, dyan lang po kamo, dahil maghali. So mga nagpapapara dyan kan panguntuhan na tinolang native na manok. Siram-siramon, taan oras, alas 9:27 na po nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang. Cobra, the #1 energy drink. Tunay na lakas. Bimeg Integra with Immunoboosters. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, every day. BMEG Integra 2500, the only BMEG Integra feed with anti-stress technology and in 2.5mm micro pellet for easier transition from crumble to pellet. BMEG Integra 2500, iba ang laking Integra. Bimeg Integra with Immunoboosters. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang non-meat shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef or pork meat, isaw, fish or squid ball, kikiam at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakabarato ka na, kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng
ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you. To a home that offers you opportunities to enjoy. Embrace. Engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D. Devoted to serve you. W. Willing and ready to help you achieve your success. C. Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Kumusta? 2 taon na pala na di. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Padagos na nagsulot nin face mask asin nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon in informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex.
Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mommy and daddy, ipagkatiwala ang edukasyon ng inyong anak sa University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol na may 75 years solid track record ng kalidad na edukasyon. Patunay dito ang mga National Board top-notchers, high passing rate at employment rate, at mga programang kinikilala locally at internationally. Ang UNC ay sister school ng Mapua University, isang top university sa buong mundo. Ang UNCN students at graduates ay may job opportunities sa malalaking employer partners gaya ng Ayala at Yuchenko Group of Companies, Accenture, IBM at Globe. Gawing future-ready and work-ready ang inyong anak. Enrollment is ongoing on all levels para sa school year 2022-2023. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo? Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ako, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat Bunjing, and good morning din dyan sa ating barkada, si Papa Mel. Yan, si Papa Mel dyan sa Sambales. Nakikinig din si Papa Romel. Ano, Papa Mel? Ha? Dating pag-iriwata dyan sa Albay Public Safety and Emergency Management Office. Magandang umaga sa iyo, Papa Romel. Yan, regards dyan sa inyo sa Sambales. Nakikinig ka pa ba, Papa Mel? Ano, hanggang ngayon, takasubago pa ining text nyo, mga 9:28. Ngunyan ta palang nabasa. Ano, Papa Mel, kumusta dyan sa Sambales? Ha? Ano bang pwedeng madala pag uwi dito sa Albay? Ha? Ray na aga tabi isa mo dyan, Papa Mel. Sabi ni 251, Sir, ano po itong House Bill number 937 na na-file ni Congressman Richard Gomez? Maraming salamat po. Dahil lang paano ako nakakasiguro pa kung iyon na ito, so bill seeking for the postponement kan barangay na SK elections. Napahapyawan ko ito kan nakalis na mga semana. Pero iyo yan So ki Gomez, iyo yan. Nalingawan ko lang, iyo yan So House Bill na ipinag-file tulos ni Congressman, dating Mayor, ngunyan Congressman Richard Gomez. Yan. So si Primo na duwang karigo sa naan lamang sa sako ni Primo. Sir Nong, dyan sa Nong Meat Shop, maray na agatabi Sir Nong. Miyerkules ngunyan Sir Nong, ano daw kung pwede magbisikleta naman si Bunjing pasiring sa dampa? Paghali sa simbahan, pas ka na naman Bunjing. Nya kung sundoon ka digdi ni Sir Nong, kang Nong Meat Shop. Anong puro pas-pas mo? Tabi. Pero dyan sa Nong Meat Shop. So, sa inda dyan Tata Bunjing na
kinunot. Bestseller yan, kinunot yan sa dampa ni Nong. Diyan sa may crossing kang alternate Budatahaw Road. Maray nagatabi sa inyo dyan. Mga native na pagkaon, lutong bahay, diyan sa dampa ni Nong. Nong Meat Shop, maray nagatabi sa imo Sir Nong. Pas katatabon jing. Oh, no, nag-text na si Sir Nong. Naghahalat sana. Ata Bonjing, good moan. Mahiling mo si Tata Bonjing tabi, Sir Nong. And good morning dyan sa Kwan, sa mga nagdadangog sa Satuya, naghihiling sa DCGB News Online. Ano kay Madam Ana Marisarte Onghoko, good morning tabi sa imo. Madam Ana Marisarte Onghoko, good morning. Kay Resnov Mazon, maray naaga budak kay Sir Jerry Candelaria, 6th birthday ngunyan kan aki ni Jerna Candelaria. Ano nga ni Sir Jerry, ang pangaran kan sa imong aki na nagkukumplean ngunyan 6 years old na. Happy birthday da sa iyang nene. Thank you tabi, more power, tingog kan banwaan, God bless. Salamat tabi Sir Jerry, si Jerry Candelaria kan birth card maray na aga, nagbe-birthday so sa iyang aki ngunyan, 6th birthday si nene niya. Sige, salamat tabi budak kay Celeste Belga, maray na aga tabi sa imo Celeste Belga, sa tuyaman ng mga viewers, listeners dyan sa ano ini sa DCGB News Online. Sabi ni Papa Jer, buhay na buhay ang Biga Aboy. Papa Mel, buhay na buhay ka daw, sabi ni Papa Jer na Ludovice. Sige, dire-diretso muna kita kan mga istorya dyan sa luwas. Aramunta, ang bit-bit na istorya man. I-connectar ta na linya kay Luwens na Barsena. Luwens, marhay na aldaw, go ahead na. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag pa na bareta, tinawan mo na ning pagkakataon kan DNR Environment Management Bureau o EMB Region 5. Ang manihamiento kan Bicol Regional Hospital and Medical Center umidbid sa dating apod na BRTTH na makomplike ini ang pagsamo-samo kan mga nakatambak na mga basura, mga hazardous waste, bago gumibunin magkakanigong lakdang ang opisina kung ini katawanin magkakanigong pinalidad. Ini ang pinagunampitan sa DCGB News ni DNR-EMB Region 5 spokesperson Jacinta Cuyan ngayon na pagkaaga na nagkauyon ang opisina asin ang manahamiento kanasambitan ng ospital sa ginibong technical conference ka nakalihis pan Hunyo 14, 2022. Napakarayon mo na kan sa indang manahamiento kanasambitan ng ospital ang nakatambak na mga hospital waste sa lugar na pigreklamo kan mga araning residentes. Matatandaan na kanakalihis na Mayo 11, 2022, inisyuhan ang hospital kan EMB Notice of Violation o NOV asin nagkaigwan ng technical conference bilang parte kan disposisyon bago magdibuhan ng magkakanigong penalidad. Inaramo na ang rason kung nata ini nangyari, alaga tayo ni pinag-disclose kan EMB ang rason kan ospital kung nata nangyari ang siring na bagay boda napabayaan na nakatiwangwang sa na ini sa lugar. Kunday ini mapakarhay kan ospital sigun sa tagapagtaram, kakargahan ang manehamiento kan ospital nin pagbayolar sa RA 6969 o improper disposal of hazardous waste. Pero sa ngunyan, tinauan mo na ng konsiderasyon kan EMB ang ospital na ang napag-uyunan, iyo ang alion ang mga basurang inilaaga asin ilalagi ni sa tamang lugar para dai makadiskwido. Lalo pang siyempre, tigdududahan kan mga nakakailing muda nagreklamo na ang hazardous waste na ini posibleng ginaramit pa sa mga pasyente kan COVID-19. Sa paagi kayo ni nangangapudan man sa publiko lalo na sa mga ospital. Ang EMB sigon sa nagapagtaram na ay manihar ng gadimarhay ang mga hazardous waste nga ni naapisar kan maiwasan ng diskwido dahil matawan na ni Notice of Violation araw ka nangyari sa BRTTH ka nakalihis na aldaw. Ano ang sistema na itinao ka DNR, may time frame na makumplehan dapat yan kan ano na nga isungarang kan dating BRTTH ngunyan Bicol Regional Medical Center na? Hospital and Medical Center. Bicol Regional Hospital and Medical Center, may time frame na ipigtaw so
DNR, within which na dapat ma-comply ka na Bicol Regional Hospital and Medical Center, iyan na sistema, over? May time frame tabi, Sir Pio, ugaring tayo na ipinagtaram ni Takuyan sa pakikipag-ulay kan DCGB News kung sa kudno rin pero ang sigun sa opisyal, asap dapat inigibuhon tanganin ng dai na makadanyar sa mga araming mga residente. Yun. Dapat sa mas lalong madaling panahon. Ano? Roger to that. O mga hospital wastes, iyan na pinagreklamo bagaman ang sundo sa nakaabot na sa DNR ang concern, ano? Roger to that. Okay, sige. Oo, Roger. So yan tabi, Sir Pio, na mga dagdag pang mga istorya ali sa Regional Center site. Ako po, si Lewens Burso Barcena. Thank you so much, Tabi Luen, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. We'll try to get in touch kay Doc Eric Raburar kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. Tibaad lamang maalukarang kita ning oras kung bakante si Doc Eric na Raburar, ang Chief of Hospital kan Bicol Regional Hospital and Medical Center, manungod yan sa sa istoryang yan. Baad lamang ma-accommodate kita ni Doc Eric, yan, nagri-ring ang cellphone ni Doc Eric, Good morning kay Sir Mel, kay Papa Mel, nag-text back si Papa Mel ulit. Tuwang-tuwa daw yung mga pinsan nila, Good morning dyan sa Zambales, kay Papa Mel. Zambales. Hello, Doc Eric. Magandang umaga po. Good morning, Sir Tito. Good morning. Opo po. Napatawag ako kasi salamat sa oras and pasensya kung medyo nakaistorbo po. Napatawag ako, Doc Eric, kasi yung aming reporter from DNR na follow up yung may kinalaman po baga sa hospital waste natin dyan, na parang nagkaroon na kayo ng technical meeting para ma-dispose yan properly. Ano na po ang estado niyan dyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, Doc Eric? Go ahead po. Good morning po. Ang muling balita po sa akin ng aking engineer ay nasa-building po tayo. Yung last report po natin, kasi ako po andito sa ng DOH para mag-schooling sa AIM. Opo. Pero po, ang muling balita, ang update po nila sa akin is nakabidding na po yan. At hindi ko po naitanong sa kanila kung sino na yung nanalo para mahakot na po yan. May nakalaan na pong pera dyan. I think nasa 5 million po ata yung nakalaang na pera for the hakot po ng basura natin for this quarter po. Parang ganun po yan. Opo. So that's nice. That's good info, Doc Eric, kasi nagkuha na tayo. We're moving on na, may budget na, and nagbibid na. In the process na po ang solusyon ng problemang yan dyan sa hospital, Doc Eric. Ano po? Opo, Sir Pio. Opo. At hindi naman po na naungkat niya yan at sinapot kami para naman po masabi natin sa ating tagapakinig na inaasikaso naman po talaga natin yung official na problemang yan. Yan po yung sa basura po yan. Maraming salamat po dyan. Opo. So, what was the primary cause, Doc Eric? Ba't nagkatambak-tambak yan dyan? Ano po yung naging problema po? Actually po, kasi po, unang-una po sa lahat, kailangan pong fund source niyan. Fund sourcing po talaga po yan. Kasi po, sabi ko nga po, wala naman talagang perang nakalaan dyan. Kundi po, kailangang pag-ipunan po ng ospital. Ganyan po yan. Kumbaga ho, ang pinag-uusap, bibili ba natin na ng gamot o iba sa basura? Ganyan po. Ganyan po yan. At ang pagdami po kasi ng basura natin ay may kinalaman sa surge na naman ng ating mga kaso. Siyempre po, pag dumadami ang ating mga pasyente, ay dumadami rin ang paggamit ng ating PPE. Yan naman po mga natin. Yan, hindi po nangampi. Pero considered pa rin po kasi yan na waste kaya ako kailangan pagtuunan pa rin. Ayun nga lang po, yan yung hindi nangangamoy kasi mga damit yan Inubad ng ating mga personnel. Hindi po yan yung nabubulok. Hindi po yan.
po yung mga damit po ng ating mga personnel po. Hinubad po. Yun po yan. Para kasi namimiss yung ating mga nakakatakot. Baka ito yung mga po. Po yung mga yan. Hindi po yan. Opo. Doc Eric, pardon, pero medyo choppy lang yung signal. Iuulitin lang po natin kasi andyan na yung iba nga, kami po, lay people, hindi masyado nakakaintindi ng mga hospital wastes. Yung iba, andyan talaga mataas yung degree of fear na baka ginamit yan sa COVID, kung ano-ano pa mga andyan. Ano po ang categorical assurance nito? Ninyo po mismo bilang chief of hospital, yan ang mga nakatambak na waste dyan. Delikado po ba yan sa health or sa environment? Go ahead po. Salamat po Sir Pio sa pagpapalinaw niyan. Actually po, hindi natin dapat binabaliwala yung agam-agam ng ating mga kababayan po. Talaga hong yung risk po niyan kasi, although napakababa, pero mataas yung reaction ng ating mga kababayan na naiintindihan naman natin po. Pero sa ganun pa rin po, sinasabi nga po namin na para ma-address na rin yung fear. Actually po, it's more of fear rather than the sitwasyon na delikado sa ating kadelikaduhan ng ating mga kababayan ay napakaliit po nun, pero talagang mataas lang yung reaction nila. So, we might as well address it po. Kaya po, ina-address naman po talaga natin kung mapapansin niyo po. Yun nga lang po, sabi ko nga, pagdating ho kasi sa finances, dun po nagtatalo yung ating, kung ilan yung mapag-ipunan natin at maitabi, kasi sabi ko nga po, ang total niyan, nag-18 million yan per annum. Yan sa particular na basura lang na yan. Kaya po talagang yung 18 million ba, ibibili ko ng gamot para sa mga kababayan natin o para dito sa ganitong klase ng basura po. Na sabi ko nga, mababa ang risk pero mataas ang reaksyon ng ating mga mamamayan. Kaya ho, yun po, inaano pa rin namin na talaga pong dapat tumulay tayo panggastos ba sa basura o panggastos pambili ng gamot ng ating mga kababayan. Parang ganun po yan. Kaya sana maintindihan po sana na ating mga kababayan. At pasalamat din naman po ako sa inyo po na binibigyan nyo kami ng pagkakataon para maipaliwanag ito, Sir Pio. Opo. It's our pleasure na makatulong po lagi sa inyo dyan sa hospital, Doc Eric. Ano po? So, maraming salamat. So ganito po, if I'm getting you right, Doc Eric, yung degree of fear lang naman talagang mataas. Pero sa katotohanan, yung medyo kadelikaduhan yan, hindi ganon masyado kataas. Ano po? Opo, tama po kayo Sir Pio kasi hindi naman po inuulit ko, hindi naman po ito yung mga nilalangaw, nangangamoy, nabubulok, hindi po ito yung mga yan. Iyan po ay damit ng mga ginamit ng ating mga na nakabalot na ini-sprayan po natin para wag langawin kung sakasakali magkaroon ng ganun po. Iyan po ay tinitweet ng ating sanitary engineer po sa ospital. Kabutihang palad naman po, meron tayong specialistang sanitary engineer na empleyado po namin sa aming ospital po. Opo. Okay, so nag-meeting na pala yung technical group ninyo at saka yung DNR. We hope na soonest ma-resolve na yan, Doc Eric. Assurance po sa ating mga tagapakinig. Go ahead po. Opo. Assurance po sa amin yan. At ayan po isa sa aming mga kailangang i-address para sa ating mga kababayan. At maraming salamat na rin po, Sir Pio, sa pagbigay nyo, paunlak nyo sa amin para maipaliwanag yung pwesto ng ospital pagdating po dyan. Kami po ay naandito para sa serbisyo ng ating mga kababayan at yung mga, siyempre, kinakatakot nila na ganyan po, kailangan pong i-address din po namin. Maraming salamat po dyan, Sir Pio po. By the way, ano na pong pangalan ng ating hospital? Bicol Regional Hospital and Medical Center na ba? Or BRTTH pa din? Sa pangalan pa lang po, pero sa funding, wala pa po. Ang 250 pa rin po sa funding. Wala pa po sa 800. Nakuha mo, natumbok mo agad yung iniisip ko. Lagyan ka. Sige, Doc Eric. Binago lang po yung pangalan, pero yung funding pareho pa rin po. Pag 250 pa rin po. Opo. Natumbok mo, iniisip ko. Napakaraming salamat, Doc Eric. Mabuhay kayo. Ingat po, tabi. Maraming salamat po sa inyong lahat. Opo, maraming salamat po. Porta.
Sige po. Thank you. Mga tugang si Doc Eric Raborar, ang chief ng hospital, Bicol Regional Medical Hospital and Medical Center. Ano, sabi ni Doc Eric, kwanda, sa pangarap, wala pang sa funding. Ano, sige, yan po ha, igwa na po ning assurance ang chief of the hospital na bako yan bako yan delikado. Yung degree of fear lang talaga halangkaw. Ta siyempre kita bagang mga layman, day masyado nakakasabot kan mga hospital wastes na yan. Yaw nang sa tuyang in the hindsight tabi takot kita tatibad kun makaginamit na yun sa mga COVID na yun na kun baga sabi baga ni Doc Eric pinaratos man yan yung mga ginamit yan ka mga hospital personnel na pinag disinfect man igwa masinda dyan yung sanitary engineer sa BRTTH. So soonest sana ma-resolve niya na nagbidding na. The latest is nagbidding na kung si Sayan makaka-handle kan disposal kayan ta special ang sistema kan disposal kan bako ano so araw ka ining may malibot dyan na truck put ibabarabad ta sa mga basura bako po igwan ni special na sistema ng pag-dispose kan hospital waste tabi nakabidding na po tabi ha ana sistema halaton ta na lang ana proseso. Sarong report bago kita mag-station break buda news break. Kumpadre Ngal, maray na aga tabi. Yes, maray na aga pani sinugo na ni Gobernador Noel Rosal ang binilog niyang task force para inspeksyonon ang mga lugar na dapat madredging asin makwari para mapakinabangan kan albay asin maging maray ang direksyon. In kaso dahil sa mapigaagad, igwanin kalabidad. Sinabi yan ni Rosal, sampangkan mga membros kan sanggunian na panalawigan parte sa iyang aksyon na ma-regulate ang quarrying operation sa Albay na bako sana kusain-sain pwedeng magkalkal nin baybay, graba o gapo. Alagad pag-abot kan oras na may kalamidad nagigilugod na peligro yan sa mga residentes eksperyensya iyan kan mga enot na taon hindi sa iba-ibang mga local government units matatandaan na nadiskubre sa pagpaapod ni Gobernador Rosal nin meeting kansarong simana sa mga quarry operators na out of 160 na mga operators 40 sa napalandigde ang legal dahil nagsunod ka na mga requisitos alagad sukadaklan may man nakakasunod totalmente sa mga requisitos asin dahil na nakukontrol sain sa naman nagkakaralkal nin baybay, graba asin gapo. Ito supunto kan tawo na ito ang makontrol so kung sain-sain na sa nabaga mina kalukag mina hakwat dyan ng baybay pero yung quarry in itself is not evil. Yes. Sige. Sige. Kaya baga nangyari ka itong iba mabarakal ki lote dyan ito palan ang purpose sa nakalkalon kaya yun ito na nagkaigwanin maray na direksyon kaya ko dyan ang sabi ka na Gobernador tig sugo niya na so task force taani pag-adalan sa mga lugar na dapat madredging o ma-priority sa quarrying at least dredging preparar kung igwaki mga pagbaha kung may bagyo dahil mabiga agad asin at the same time mag-income lamang ang probinsya dahil sa mga quarry na makukuaduman sa mga lugar na dapat i-priority pasado sa ma-identify kan task force na kanyan nag-inspeksyon na province-wide. Roger! Yan pa rin ang informasyon pa halin sa Kapitolyo, Al-Armario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa istorya halin dyan sa Kapitolyo Provincial. Anong advice mo Tata Bunjing? Mamaya na si Pading Jimmy? Pwede pa. Sige, Pading Jim ha, medyo alanganin kaya mahanap buhay pa kita. Buda station break, news break, pagkatapos kayan ikan masunod and good morning giraray tabi dyan sa kay Papa Mel sa Zambales. Ikakasal daw yung pinsan niya ngayong July 23 si Zalde at si Evelyn na pinsan niya daw at si Fe ni Ang. Yan
Papa Mel, ganda umaga sa iyo and advance happy wedding kay Zaldi and Evelyn dito sa Legazpi sa Biga Ayata. Papa Mel, good morning sa inyo. Sige, we will be right back. Pakaliis kan mga pagirumdum. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan APEC. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drug stores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos.
Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10:03. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan Department of Health na pigkukonsiderar kan gobyerno na maging optional ang paggamit nin face mask sa outdoor o luwas kon ang gabos sa mga mga vulnerable sector protehido na kontra COVID-19. Inihan pahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeres sa pagsasabi na ang target vaccination rate ipapaluwas sa mga masunod na aldaw kasunod kan pag-uyon kan Office of the President. Sa iyang sinabi na tanganing maabot ang kamauotan na matorosan ang face mask mandate sa luwas kay puha na dugangan pa ang immunity kan mga tao kontra sa virus. Idinagdag pa man ni Vergeres na ang pigsasabing protehido ang populasyon na dapat protehido man ang priority population na iyo ang bantadon sa virus. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Cobra, the #1 energy drink. Tunay na lakas. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. BMEG Integra 2500, the only BMEG Integra feed with anti-stress technology and a 2.5mm micro pellet for easier transition from crumble to pellet. BMEG Integra 2500, iba ang laking Integra. BMEG Integra with immunoboosters. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Kidilets, Kidilets, United
Calpol, paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Maggi Magic Sinigang. Mas masarap. Real asim ng sambal. Mas masarap. Maggi Magic Sinigang. Mas masarap. May sarap ng Maggi Magic Sarap. Maggi Magic Sinigang. Mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggi Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggi Magic Sinigang. Maggi Magic Sinigang. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Idiretso ta ang programa mantang nagbuhos na naman ng uran. Ingat-ingat po. I-connectar ta dyan sa 3rd District ang linya kay kumpadreng Jimmy Marain Aldaw Pading Jim. Go, go, go! Yan, naputol ulit. I-connectar ta ang linya. I-ready ta ang linya dyan kay Pading Jim. Maray na aga tabi dyan sa mga paradangog manyato kay Doc Philip Roa. Magandang umaga Doc Philip tabi. Ganda umaga. Kumusta sa familia, Yan. And dyan sa Sorsogon. Kumusta na po kamo dyan tabi sa Sorsogon? Sige, apod na lang tabi kumparing Jim ta inabot kay kasubago kan medyo oras di alanganin ha. Saro sa naso ng gana kan so pira ito 400 million plus sa loto. Nako, kunikaan manggana kay ito tatabunjing anong gigibuhon mo enot. Siyempre nga kukubrahon ko 400 milyon na lumalagatak saro sa naanan gana. Taga sain ito? Taga Bacolod ba or Iloilo? Whether kung taga sain man siya, it doesn't matter na, pero napakaswerteng nila lang tatabunjing, ha? O kung manggana ka ito, maski date sa nagayod, bakal lamang akong sapatos. Taoning tamuldo ko sa wala, nag-uuldot na. Iraram nindo, may rason talagang itaas kung nata ito ang pinagana, soul winner. Dahil pangani na babalita kung ano ang trabaho ka ito, buda ko nagklamar na. You can just imagine, kung kamutabi ang magana ng 400 milyon de pesos, bigla sana. Anong gigibuhon nindo? Siyempre siguro mapasalamat sa mahal na Diyos, kainot-inuti buda ikadawa, kubrahon mo na. Yan. Makagana sana kitang dito ko ibabakal ko talagang sapatos man lamang, makatana man lang ang bitistan marayray na. So di kalidad man lamang, bako sana itong sudyan baga sa ukay-ukay na sapatos. Marayray man lang, sila naguldot ang tamuldo. Kagana man lamang kita ba. Maski dito sana di. Ay, nagumbuhay tayo nidigdi sa Pilipinas. Sabi na nga pahit sana kita. Basta buruhay, basta yaong kamo dyan. Kamo, ang yaman ko tabi na mga paraan tabay. Dahil po makakabaing ang anuman na milyones na kantidad. Basta nagsisiguro sa natabi kamo na yaong po kamo dyan. Nagdadangog sa tingog kan banwaan. Ha? Yan. Permi na kung gana kayan sa loto. Text sa nanindo na unimang kami tabi. Maski ba kung dakol na paraan tabay. Yaon nagdadangog. Yan. Tabi makaibog ba ya ito man? Maski puro pa maibog ka talaga. 400 million pesos. Nako. Siguro maski imanihar sana ning marayan kwarta ade. Sikreto sana ade. Huwag ka masyadong showy. O so kung ano sana iyo sana gayod ade. So dati sana nakatsinelas sana kita gayod. Nagkakaon dyan sa mga turo-turo 35 pesos na pagkaon, okay na, salbado na kita kaan. Naglulunad sa jeep, basta igawa kang peace of mind na makakatapo ng gadaan sa imong pagbuhay-buhay. Tayo igawa ka na kan araw ka na kantidad ade. Yan.
Kung kamo anang gana kay ito, anong gigibuhon po nindo enot tabi? Yan na mga mga sa loto na yan. 400,000 pesos. Nako. Tabi. Pero kung madismanihar yan, mapagal-pagal. Ni APG against G. Rosal. Sige daw tabi ta, ay managadade. Makulibat ta every now and then si Congressman Pido Garbin Jr. kung ano na so protesta niya, kung ano ng estado, ano? Nakantabay sa programa Kuya Kit po, adi ng ginubatan. Maray na agad yan sa ginubatan kay Kuya Kit. Si Braca Joe, always kung mangga nagatabi, bayaan mo na. Aday, ay tabi, kaugmahan ko na magkuan sa Indo, magserbi, no? Si 2787 nagmamati man permi. Muchas gracias. Sige, muchas gracias. Muy bien, mi amigo tabi. Yan. May signal pa kita dyan sa luwas. 15 minutos, lapwas alas 10. Dumang kita kay Ands. Ands, what's happening? Good morning. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong impormasyon, sinugo ni ang sininagya ni Vice Mayor Bobby Cristobal kan Syudad kan Legazpi ang gabos ng mga konsehales kan Syudad na Rikas-Rikasan ang pag-ibunin mga legislative measures asin mga propostong laknang tangani na mapakinabangan tulos inikan mga Legazpenyo. Inian mayor na mensahe kan Vice Alcalde kan Syudad matapos na magkaigungan isindanin inaugural session kasuudma dito sa tuyang dito sa sentro kan Syudad sa Harong Hotel. Asin sinabi ka ini na dai pwedeng perminasyon ng pending o pwedeng magiging pending ang mga legislative measures na ipinagpapasar nila sa indang konseho. Ang haagit pa kaini ni Sobal, tutukan agad ang health as in social services dahilan sa inian kadaklan na iguanin reklamo asin problema dito sa syudad pati naman ining water asin sanitation. Inian kabtangkan pahayag ng Vice Alcalde. The 16th Sanggunian will partner with the executive in looking for new investments, fresh ventures in agribusiness, a revival of our tourism industry, and support system for our micro, small, and medium enterprises. The outputs to these policy areas must be delivered immediately. Sigod pa kay Cristobal, saro pa sa moyan niyang patutukan ko niyan sa sanggunian panungsod kan Legazpi iyon na welfare kan sa tuyang mga Legazpenyong senior citizen dahil sa mas nagdadakol ang bilang kay ni asin mas nagdadakol man ang pangangaipo kan mga senior citizen sa oral daw nindang pagkabuhay. Okay, di an saro sa mga interesanting inda ko sa natabi kung iguning magbusol dyan. Ito bagang si ipiglalaban man kang grupo ni Kong Pido Garbin Jr. So sa mga buwis sa negosyo. Roger. Abangan ta kung igo ka aning magbutwa sa maabot na aldaw na ma-revisit ang tax code kan Legazpi ta. Saro sa mga nakakauna bikang kan kampanya si Konsehal Gutierrez. Yan, si nag-birthday, belated bad lamang ads matutukan ta kung igo ka andyanin mag-raise ning concern na iyan taking in consideration na mayoriya sa grupo ni Alcalde Rosal na iyuan in place kan tax code kan Legazpi. Ano tabi? Roger to that, tabi Sir Pio. And sabi man ni Vice Mayor, any suggestions naman or mga laktang hali sa mga councilors, even ining mga hali sa ibang partido, open man siya para pag-urulayan ini sa sanggunian tangani na maayos kung ano ang dapat nalakdang pupota. Yan, very good. At least, igwaning assurance sa BC Alcalde na ma-open up iyan ang halatong tanalang kung sisay an matukar ka iyan dyan sa sanggunian panlunsod. Ano ta, iubagaan su battle cry kan sa ibong nalado. Na sangunyan ang nakalusot sa nadua si... tulo ano? Opo. Si Konsehal Gutierrez, Konsehal ining si abogado nalingaw ko. Lucila. Si Boots, Budasaro pa, si Sunshine. Councilor Sunshine. Any of the three, tibaad kung sisayan mag-raise ka andyan na issue nga to revisit
Ayan na tax code ano. Ta open man pa lang kay Vice Mayor Bobby and hilingon ta kun ma-open up kung kumusta ang sa indang fairing kan isyong iyan dyan tabi. Ano? Roger, Sir Pio. Sige. And anyway, isingit ko naman, Sir Pio, nagpaabot sa to yung informasyon an BFP Legazpi. SFO sa Tagdera, iguanin na vehikulo na susulo digdi sa part kan Imperial Court or kaya digdi pasisiring. Di pa nindamanap ang exact location. Truck allegedly na nasusulo sa mga oras na ini pero mga tropa kan na BFP Legazpi pasiring naman para mag-respond di. Igwang nasusulo na truck sa may Imperial Court Subdivision ha? Developing. Yes po, Sir Pio. Pasiring duman sa area kang Legazpi Boulevard. Sa may Legazpi Boulevard ba? Yes po. Napaano daw iyan. Sige. So Roger, yan ko natabi si Pio, ang informasyon, balikan tayo sa BFP kung makataon na sa tayo ng magkakanig ng informasyon. At Galero, this is... Salamat, Ans. Sa istorya, Ans, pinagtututukan niyan ka na grupo developing story sa rong truck nasusulo sa Imperial Court Subdivision, direction da pasiring dyan sa may Boulevard kan Legazpi. Ano? Ang saro sa concern niya to digdi is inda kun malawos, sabi igwanin plano na magbala sa man kan provincial director kan PNP sa Albay. May mga naglalataw na pagharan, inda kun malawas ta sabi may balasan nakukuha niya to diyan sa Campo Ola ang informasyon. Parang may balasan na mangyayari ata sa Provincial Command kan Police. Hello 717, good morning tabe. Sir Pio, sa Imperial Ridge View Subdivision ito pa sa long truck na dump truck baka mas sa Imperial Court. Sa Imperial Ridge View Subdivision tabi sir, ano po? Tabi, Sir Pio. Anong klaseng bihikulo po? Yung dump truck ang nagiyan ko. Dump truck, opo. Sa ina-eksaktong lugar po ito, Sir Tabe? So, pagkasakat ng naduman sa may pasiwin sa Ridge View, sa may tangke ba ng LCWT. Ay, oo. Ano daw? Gulpi na sukaraba? Na tundo na, Tabi. Sige. Dump truck, o di sige. Salamat din, Marhay Tabe. Ingat po. Okay, salamat. Dump truck na palang tabi dyan sa may Palaog pasakat sa may Imperial Ridge View Subdivision dyan sa haranisa na dyan sa Satuya sa may Buragoy so yan tabi ang Satuya mga listener. Salamat po, may nagantabay sa Tuya na nagmamaneho kan sa iyang vehikulo pribado. Salamat sa nagpaabot ning informasyon Okay, balikan ta itong manungod dyan sa Libon. Something must be done tabi. Ano ba ginagawa ng Provincial Command? I-level up na ang aramta nagpasiring na dumang ang NBI, ang Army, Budaan Police sa kay Alcalde Das Maronilla kan Libon tanganing mag-estabilisa na ng checkpoint dyan sa hararayong lugar sa Libon. Ta sunod-sunod ang krimen. Dahil natatakot na sa otoridad Dahil natatakot tabi. Budaday ng kooperasyon na nakukuha. Anong barangay ito nagpasiring duman an mga pulis, tatabunjing? Mulos-bulos ba yon? O basta sarong lugar dyan na harayo na sa Libon, tanganing otoridad, mga pulis, magtao na ning tabang, mag-in place na kan sa indang mga tauhan. Pero nag-imbestigar yata ito sa pambabadil gadan dyan sa Libon mga pambabadil. Aram ang pigibukan tao, pigpapalsukan sinta ning ilaw. Kung nabanggi na nagkakaduman, pigapalsukan. Dahil na kukuakan otoridad ang buot kan mga tao sa nagkaperang harayong barangay dyan sa Libon. Kaya araw ka na nangyayari. It seems na natutumbukan na otoridad, ang sabi kan NBI, mga miyembros kan Concepcion Criminal Group Syndicate ang iguaning influensya dyan. Kaya dahil basta-basta na penetrate kan gobyerno. O yan baga so latest na binadil baga dyan tatabuding. Tama ba yung may sa diri kang punerarya? Nagtutukaw-tukaw duman sa sayang tubangan sa negosyo. Binadil. Tapos pang binadil na naman na ba yung kapitan? Nako, sa Libon, what's happening? Fernandez. Tingo. Pwede na tatabunjing. Rimate na. Sige na. Tanganing klarado na ang laban. Bawi ng uhaw ay may darating na araw. Manungod man tabi sa mga lakdang na ipigpoponer buda pigtatabang ni Congressman Joey
para matawan nin kumbaga solusyon, ma-soften up, mamitigar ining inflation digdi sa Pilipinas pag oro-istoryahan tatabihan if not dyan na hapon sa Bicol target sa aga naman sa tingog kan banwaan tadakul na mga ipinagpoproponer ining si Congressman Joey. Remember si Congressman Joey kan economic advisor ini kaito ni dating presidente Gloria Macapagal Arroyo, nagkaigubagan ning economic recession ang kinaban. And sa Southeast Asia, buda sa Asian region, ang Pilipinas na anday na apektaran ka ito kan economic recession because of the economic formulas na ipinag-introduce ka ito ni dating economic advisor, dating chief of staff ni dating presidente Gloria Macapagal Arroyo, si Congressman Joey. O ngunya na kongresista na si Congressman Joey, ano tabi, maski sisay pong presidenteng yaon dyan sa Malacanang, pinagdadangogpuan sa iyang mga proponidong lakdang buda pinag-adaptar manungod sa ekonomiya. Because nakakasabot inining hararom na isihan niya ang in-and-outs po kang ekonomiya sa bilog na kinaban. Yan tabi ha, sa aga siguro okay dyan na hapon alas 4 sa aga sa tingog kan banwaan kumako dyan na hapon tabi ha. Yan ang mga piguproponer ni Congressman Joey to mitigate ining epekto kan inflation sa satuya sa Pilipinas. So sa diborsyo, mag-uro-istorya man kita kaantabi ta pinag-file na duman baga sa Senado yung divorce bill ni Primong Robin Padilla. Pag-uro-istoryahan taan, ano? Buda, igwa pang nagpasar ning lakdang tatabunjing na minaproteher man sa kalalakihan. Diba? Battered husband. Puro sa na nga battered wife. Paano naman yung battered husband? Kung paano naman kung kikiblit si bunding, abo ko, pagal ako. Ano tabi tatabunjing? Tapos bado lang kaning mainito na plancha. Ano man an? Sa pangarang kan tropa, pading Jomar, pading Jim, pading Al, Ans, Luen, si Joshua, sama ni Bella, Henry de Boy Mata, control technical sa radyo, Bonjing Tanay. Sa tuyang mga pag-iriba dyan, OGTs from US, Tilly Gaspi, News Manager Mardela, Angel Mustasa, si Trisha, Buda si Dexter. Ako po ang sa inyong servidor sa radyo. Salamat, habi pangudtuhan namang Diyos ang magbantay. Ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria, Sinimorium at GABA.